Allin p'unchay imaynalla kasaykichej. Uj mark'ayta apachimuykichej kunan día imaraykuchus samakuy diapi kasanchej icharí? Chaypitaj munasqa khuyamasi niraj nimata ruwasajtinchej noqanchej kicharispa kasun Diospaj qhelqasqanta. Devoción matutina kunan día tapuwanchej, Khiskachu o cielochu? Chayta noqanchej allinta entiendenapaj mask'ana tiyan kay iskay carta Corintiosta maychus niwanchej 12 qanchis chijllasqan nina jinata. Rikuchiwan chay jatunchaj t'ukunasta rikuchiwarqarayku, ama anchata umata oqharinaypaj aychaypi uj chhiki t'ojsisqa karqani. Chayqa Satanaspaj kachasqan karqa, ñak'arichiwarqa ama anchata jatunchakunaypaj. Ajinata niwanchej apóstol Pablo. Qayna parlarqanchej imaynataqa payqa aska kutista, kinsa kutista Diosninchejman payqa mañakuspa karqa chay khiskanta orqhonanpaj cuerponmanta. Mana yachanchejchu kunankama imachus chay khiska karqa aychanpenqa, ima onqoychus, ima llakiychus, mana yachanchejchu. Pero payqa nerqa, Chay khiskata orqhoway, nispa. Pero Diosninchej Tatataj nerqa, Ama, mana noqa orqhoykimanchu, nispa. Imaraykú pay kikin nerqa, Ama jatunchakunaypaj, mana jatunchakunaypaj kaywan noqa yachanay tiyan kawsayta, nispa. Arí, munasqa khuyamasi, a veces noqanchej tukuy nanayninchejta, onqoyninchejta sanuyayta munanchej, orqhoy munanchej kawsayninchejmanta. Pero a veces Diosninchej mana uyarimuwanchejchu creesqanchejta, pero payqa munan noqanchej mana oqharikunata, ama wiñanchakunamanta. Chayrayku a veces apóstol Pablo jina kawsana tiyan. Jinataj Corintio llajtaqa qhapaj runas tiyakoj karqanku chaypi. Apóstol Pablotaj kay willaywan payqa munarqa humildes jina kawsanankuta, ama oqharikunankuta. Noqanchej kay pachapipis yachasanchej kay coronavirus khiskawan kawsayta, maska llakiyta, maska wañuykunasta apamunña. Pero chayta noqanchej cuidakunanchej tiyan allinta, porque uj día Diospaj qhelqasqan nin, jamonqa watejmanta Jesucristo. Chaypitaj noqanchej kawsasun maychus chay Nueva Jerusalenpi. Chaypeqa mana nima onqoy kanqañachu. Entonces kay pachapi aguantaykuna chay khiskata, chay onqoyta, uchikatawan mañakuspa fuerzata, valorta Diosninchejman. Imaynatá apóstol Pablo kawsarqa chay khiskanwan, chantapis mana tiempon karqachu nimamanta parlananpaj, wasanchananpaj runamasinta. Payqa chay nanayninwan, chay llakiyninwan sinchichakuspa ñawpajman aparqa Diospaj evangelionta. Qanpis runamasiy, creenayki tiyan Diospaj evangelionpi. Kayqa sanuyayta tukuy imata apamusonqa esperanzata kawsayniykiman. Ama qonqaychu chayta. K'ayakama.